Mena agbeŋdie ke míaƒe nukpɔla veviwo gama su be míaƒe agbeŋdi nyadzɔdzɔ ɖeka evewo keke míasia ma adawo ɖe mía gbɔ ke gbã mía age ɖe tanyawo dzi. Sewɔƒea menɔla na Ketu South nutoa bubutɔ Dzifa Abla Gomasi edom ɖa be woatu suku aɖewo le yeƒe nutoa me ɖe ale yi etsi ɖe nutoa ƒe akpa ɖewoa ta. Aƒetɔ Kɔdzo Bonsu, ame yi nye asitsala gã aɖe le Ghana dukɔ ya mea, eɖi gblɔ be yeƒe dɔwɔƒewo megale afɔ eve dzi o ɖe ale yi eganyawo tɔ gu le dukɔ mea ta. Nenye be mie ege ɖe gbeta, Nigeria dukɔkplɔla Bola Tinubu de dzi ƒo na eƒe dukɔmeviwo be yenya woƒe vevesesewo. Eya kple bubuawoe aɖo mía gbɔ le míaƒe agbeŋdi nyadzɔdzɔ dzi ke nyadzɔdzɔ ya ate ŋu akpɔe le Facebook, Instagram, Twitter alo YouTube ge ɖe www.avenotv.com. Ŋkɔnye nye Beauty Agbedzige Sewɔnu. Míaƒe nukpɔlawo azɔa mía age ɖe tanyawo me kɔkɔ me tsitotsito. Dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de dzi ƒo na Chief Justice Gertrude Araba Esaaba Torkornoo be yeanye ame yi dzi ke wòaka ɖo eye wòate ŋu ada eƒe susu ɖe edzi be yewo awɔ ɖeka yeƒe dukplɔla ƒe zia ƒe nɔƒea kple ʋɔnudrɔ̃ƒea be yewoate ŋu ana be dukɔ ƒe sewoa na awɔ dɔ nyuie. Ke ede eɖi gblɔ be nyateƒe ye enye dzideƒonya na ye be Justice Torkornooa eƒe ƒe 80 ƒe nuteƒekpɔkpɔ yi ke le esia anye nane yi ke akpe ɖe dukɔ ya ŋu eye le eyi me ke ko wò eva xɔ ɖe Justice Kwesi Anim Yeboah teƒe fia abe dukɔ ƒe Chief Justice 50lia ene. Ke Nana Addo eɖe nya yawo gblɔ eyi ke wo ewɔwɔna tɔxɛ aɖe le Jubilee House le etsɔ yi ke va yi me etsɔ edɔ de asi na Justice Torkornoo. Ke eɖe me be Justice Torkornoo tsatsa menye nane yi ke eɖe fu na ye o, yemebu tame zi eve hafi etɔ asi dzi o elabe eya ŋutɔŋutɔ dze agbagba geɖe le ʋɔnudrɔ̃nyawo me le dukɔ me. Míaƒe nukpɔlawo Justice Torkornoo nye dukɔ ƒe esenyalagãwo dometɔ ɖeka yi ke wɔ dɔ le High Court, Court of Appeal kple Supreme Court eyi me ke dukplɔla Nana Addo tɔ asi dzi le ƒe 2018 me. Ke eyae nye nyɔnu etɔ̃lia yi ke anye Chief Justice na Ghana dukɔ le eyi me ke Justice Georgina Theodora Wood kple Justice Sophia Akufo hã wo enye Chief Justice ne dukɔ eva yi. Ke le nyitsɔ akuɖagbe eye nye dziŋuia ƒe ŋkeke andreagbea eye sewɔƒea elɔ̃ da asi ɖe Justice Torkornoo dzi be wòanye dukɔ ya ƒe Chief Justice ke etsɔ yi va yi ma dukplɔla etsɔ dɔ ekɔ ede asi nɛ. Avenɔ TV mie edzi dzɔgbe nyui ɖe sia ɖe na Justice Torkornoo ke Ghana ƒe sewoa newɔ dɔ. Ne mie ezɔ ɖe ŋgɔgbea, sewɔƒea menɔla na Ketu South bubutɔ Dzifa Abla Gomasi edom ɖa be woatu suku aɖewo le Klikɔ, Agbozome kple Aƒlawu nutɔwo me le eyi me ke etsi eɖe teƒe ma woata. Eme kɔ be le ŋkeke ʋɛ yiwo ke va yi ma, etsi dzadza kple tsi ɖeɖe alo tsi ɖeame efu ɖem na nutoyametɔwo ale gbegbe eye ame akpe ɖekawo sɔŋ womekpɔ teƒe yi ke woamlɔ eyi ke ko mie enu ƒom fifia. Ke bubutɔ Dzifa Gomasi eɖe eɖi gblɔ le etsɔ yi ke eva yi me be ye esusui be ehiã be woatu sukuawo elabe vɔvɔ̃ le ye me be nu sia nu ate ŋu adzɔ nenye be sukuvi yawo mɔ dzim to etsiɖɔɖɔ me be yewo yina ɖe suku. Ke eɖi gblɔ be ye ŋutɔŋutɔa, togbɔ be wo edzi ɖe atsiaƒu to, yeƒe aƒe le atsiaƒu to hã, etsie nye nane yi ke yi evɔ na ale gbegbe eye nu yi teƒe ke ye va kpɔ le kɔsiɖa ƒe nuwuwu eyi me ke ye ɖitsa ge ɖe nutoa mea, enye nane yi ke edzi ŋɔ na ye ŋutɔ. Ke eyi dzi eye wòɖe me be nɔnɔmea enye nane yi ke mede ame dzi o elabe etsi xɔ dua katã, eʋumɔdodowo bu ɖe tsi me, amewo ƒe aƒewo teƒewo de ta ɖo meli o, sukuxɔwo ɖɔ, nenema ke sɔlexɔmewo hã ɖɔ. Ke teƒe ɖeka yi ke li ko meɖɔ ekoe nye yewoƒe assembly hall, teƒe ma koe eli eyi ke yewomenye teƒe ka yewoakplɔ amewo va da ɖo eye nenye be yewova da wo ɖe assembly hall ya me hã, ke fia be le be yewoagagbugbɔ anɔ teƒe bubu yi ke woamlɔa dzim na wo. Le eƒe nyanua abe etɔsisiwo kple teƒe yiwo ke ko nye etsinyigbawoa, wo eɖɔ gbagba eyi ke teƒe aɖeke hã meli woato age ɖe atsiaƒu mo ta ewɔe be etsi ɖeame eva fu ɖem le nutoa me ta anyo be woatu suku aɖewo gbɔ va se ɖe eyi me ke etsia ŋu naɖiɖi hafi sukuviwo nagate nu ayi ɖe suku. Aƒetɔ Kɔdzo Bonsu, ame yi nye dunyagblɔla eye wòganye asitsalagãwo dometɔ le Ghana dukɔ me aɖe gblɔ be ɖe ale yi ke dukɔ ƒe eganyawo va etɔa gu megale ɖeke moa, enye nane yi ke etamebubu na ame ye eye ye esusu bum be yeatu yeƒe dɔwɔƒewo. Aƒetɔ Bonsu eɖe gblɔ be ɖe ale yi ke dukɔ ƒe eganyawo fu ɖem le ɣeyiɣiwo mea, yemekpɔ etɔŋgbi kpɔ le yeƒe agbe me eye ke ko wodzi ye da ɖe Ghana dukɔ ya me o elabe eganyawo meva le ɖeke me le Ghana dukɔ ya me o eye wò eɖe me be yeƒe asitsatsa alo dɔwɔƒea enye nane yi ke me egava le afɔ ve dzi o, eʋuʋum eyi ke ye tame bum be eyi ke wòʋuʋum ava amu adze anyi ata naŋe nɛ ta anyo be ye ŋutɔ ya atui koa ne enya na avɔ eyi dzi. Gbɔ be woadzudzɔ fɔbubu tsɔtsɔ na corona, Russia kple Ukraine ƒe aʋa be eye na Ghana dukɔ ya eganyawo me afɔ tsɔm nyuie yi ke dukɔmeviwo fu kpemea nu. Ke eɖe me be yexɔe se be hafi corona kple Russia kple Ukraine tɔwo na ako etu kple elãŋuwo ɖewo ɖo nɔnɔewo ŋua, Ghana dukɔ ƒe ganyawo fɔtɔ xoxoxo hafi nɔnɔme yawo eva dzɔ. Eye wò eɖe me be dziɖuɖu ƒe numanyawɔwɔ wome belem na dukɔ ƒe gawo wo woƒe afi ke woƒe nuwo nanɔ wome woƒe nuwo dam ɖe teƒe ma o eye avɔ yi ke wòle be woata womavɔ makpɔ mo woavɔ kam wòlolo ma wo ŋutɔwoa eya wɔm be egbea dukɔ ƒe ganyawo mele ɖeke mo eye wòɖe me be nenye be dziɖuɖu egazãm yakatsɔea ihe dzɔna koe nye be dumeviwo na akpe fu. Nukpɔlawo be makɔ aƒotae ma akplɔ mi age ɖe Nigeria dukɔ me teƒe yi ke dukplɔla bubutɔ Bola Tinubu edo eva ƒo nu zi gbãtɔ eyi me ke ko wo eɖe gbeƒã be ega yi ke dziɖuɖu exena ɖe mɔmemi dzi na dumeviwo be woakpɔ gbɔdzɔe vie yi ke woyɔna be fuel subsidy wo eɖi ɖa le eyi me wo ekɔe ɖo zi dzi le kɔsiɖa eve yiwo ke eko eva yi me. Ke eƒe ɖoɖo yi wɔ be yeaɖe ga ya ɖa ewɔe be mɔmemi ƒe asiwo va yi dzi bobobo le Nigeria dukɔ me. Ke bubutɔ Tinubu le etsɔ yi ke va yi ma ena gbedeasi eyi me ke Nigeria dukɔ ɖo ŋku woƒe gblɔɖe magblɔɖe ƒe ŋkeke yi ke nye dzudzɔ ŋkeke dzi le teƒe ya ye wò ede dzi ƒo na dumeviwo be ye nya woƒe vevesesewo ke edo ŋugbe na wo be yeatsɔ aɖo eteƒe na wo le eyi me ke yewo ɖe gama le mɔmemi dzia ya akpɔ gbɔ be yewo ƒo ga ɖe ʋumɔdodowo ƒe nyawo me, agbalẽsrɔ̃nyawo, yeakpɔ gbɔ be edzo alo dziɖegbe ŋusẽ ya dumeviwo wokpɔe gbawo tso gbe, lãmesẽnyawo nye nane ke anɔ vevie na ye kple nu bubu yiwo ke ko anye nane yi akpe ɖe dumeviwo ŋu be agbe na anɔ bɔbɔe na woa, ya akpɔ wo katã gbɔ na wo. Eye wò edui ɖe dukɔmeviwo gbɔ be woanya ame yiwo ke asa vɔ fia kple susu be dukɔ ya Nigeria dukɔa ma ava agbã o. Ke nutsotsowo ede dzesi be togbɔ be dukɔmeviwo. Wole ŋuɖoɖo me be woate ŋu ava ɖe ga yi ke dziɖuɖu xena ɖe mɔmemi dzi na yewo ɖa hã. Ale yi ke ko Aƒetɔ Tinubu ewɔe le aɖabaƒoƒo eve megbe ko yi ke wo ekɔe da ɖe dukplɔzia dzia, enye nane yi ke ewɔ nuku na dukɔmeviwo ale gbegbe. Dukɔmeviwo kpɔ dzidzɔ geɖe ɖe ega yi ke dziɖuɖu xexem ɖe mɔmemi dzi na wo kple susu be agbe na anɔ bɔbɔe na wo. Togbɔ be ele nenema hã, enye nane yi ke du dukɔ yi nye Nigeria dukɔa enu gblẽm le woƒe eganyawo ŋuti. Ke Nigeria dukɔ zã ŋkeke ye nye ablɔɖegbe ƒe ŋkekea yewo kpuie ɖe yevugbe me be Democracy Day-a, etsɔ eɖo ŋku woƒe Dukplɔla xoxoa ye nye Chief Moshood Abiola dzi le eyime wo exɔe se be le ƒe 1893 ƒe dukplɔlawo tsatsa ƒe akɔyi woda, eyae nye ame yi ke ɖu dzi hafi le eyi ke woda akɔ ya le dzinu alo ƒe dzinu adã ƒe ŋkeke wuievea gbe. Gake gbadagbawo le dukɔ ma wogbe be yewomalɔ̃ ɖe edzi be eɖu dzi o, ke eyae wo ekɔ nɔ ŋku ɖom edzi nenye be wò eva ɖo eƒe ɖe sia ɖe ƒe dzinu adea ƒe ŋkeke wuievea gbe. Iyo míaƒe nukpɔlawo, eye mekɔ wu míaƒe agbeŋdi nyadzɔdzɔwo nu. Ŋkɔnye nye Beauty Agbedzige Sewɔnu le madzidzi ma míaƒe agbeŋdi wɔnawo aɖo mía gbɔ. Agoo ne ʋedukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nu vavã geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nu vavãwo abe telawo ƒe mashinwo, agbledelawo ƒe tsikeŋuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe drayawo, motowo, tricyclewo, air-conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã, mobile fonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina, eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vavã siawoa, ne ga mele asiwòa, màte ŋu aƒlee o hee. Ke fiɖa vivisese Loyalty Raffle be yeana wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso one cedi alo gadze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vavã siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake, *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afima, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖo yi hã ɖa. Ko ne èɖui ɖa vɔ kɔ, Ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vavã siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖoe ɖa. Kɔ evɔ hɛ, fifia emɔ ʋu azɔ. Wo message na ge wò abe le yi ke ko ne ebe yeaɖe ga message va na fi ne approve nɛ enea, eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ hɛ, megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one Ghana cedi alo gadze ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vavã yawoe. Gake ne nyee nye wò, madi wò wu one cedi, elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vavã yewo dometɔ ɖe. Yi le kɔsiɖaa me hã, àte nu dam ne be yeadee ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afiɖagbe míava yɔ ŋkɔwoa. Emɔɖeɖe li faa. Mègagbe tem ɖe edzi na wò ake be one cedi alo ga dze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔasi yiwo. Ŋkee ganyoa wu xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwò ɖe wɔna ya me. Ke le afiɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ be wo dometɔ ka mee nu vavã xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ míhe ge vɛ TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzoa dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋuti o. Ta dze agbagba nàƒo ɖokuiwò ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo nu. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle.